Halo, Assalamualaikum. Apa kabar? Semoga sehat selalu ya. Di dalam situasi WFH seperti ini, kita dipaksa untuk kerja di rumah. Saya jadi mulai memanfaatkan kembali berbagai perangkat yang ada di rumah. Di antaranya adalah laptop jadul dengan RAM 2 GB dan juga PC jadul dengan RAM 2 GB juga. RAM 2 GB untuk menjalankan aplikasi sekarang ini sangat tidak cukup ya. Apalagi sudah menyangkut aplikasi dengan browser intens. Jadi salah satu upgrade vital untuk dua perangkat jadul saya ialah tambah RAM. RAM ini bisa kita cari di marketplace, dan untuk pembeliannya kita bisa menyesuaikan dengan tipe yang terpasang pada PC kita atau laptop kita. Di situ kita bisa melihat apakah dia tipe DDR3, DDR4. Tapi kalau sudah jadul harusnya DDR2 atau DDR3 ya. Di sini saya sedang membuka pin pengait RAM, tinggal dorong ke arah kiri dan kanan. Terkadang ketika kita membuka pin pengait ini, beberapa motherboard agak terasa lengket ya. Wajar saja karena RAM sudah tertanam begitu lama di motherboard dalam kondisi panas. Pada RAM kita dapat melihat ada rongga di antara pin emas ya. Di situ harus kita sesuaikan rongganya dengan apa yang ada di motherboard. Jika RAM sudah masuk ke dalam posisi slot, tinggal tekan di sisi kiri dan kanan. Nanti akan terdengar bunyi klik. Selanjutnya adalah kita uji coba apakah pemasangan RAM kita berhasil. Dalam beberapa kasus, pemasangan RAM dapat menyebabkan komputer gagal booting atau masuk ke dalam sistem. Dalam beberapa kasus lain, terkadang dua keping RAM yang kita pasang hanya terdeteksi sebagian saja atau sebelah saja oleh sistem. Namun jika RAM yang kita beli dalam kondisi baru, seharusnya hal-hal tersebut tidak akan kita alami. Ya, di sini Windows mendeteksi bahwa RAM saya sebesar 8 GB sesuai dengan jumlah keping yang saya beli, yaitu masing-masing 4 GB. Sekarang kita akan mencoba mengganti RAM di laptop ya. Untuk RAM laptop ini kurang lebih hampir sama dengan mengganti RAM di PC desktop. Hanya saja tiap laptop memiliki letak yang berbeda dalam meletakkan posisi RAM di bagian laptop. Untuk mencabut RAM caranya hampir sama juga. Di situ ada pin yang berfungsi menyangga RAM. Tinggal dorong ke arah kiri dan kanan, di sisi kiri dan kanan. Nanti secara otomatis RAM akan terangkat. Setelah itu tinggal cabut seperti biasa ya. Untuk pemasangan RAM tipe laptop juga memiliki celah di antara pin emasnya. Kita sesuaikan juga dengan celah yang terdapat pada motherboard laptop kita.
Pada RAM PC kita menekannya vertikal ya, dari atas ke bawah. Untuk RAM laptop kita menekannya secara horizontal. Awalnya dia akan berada pada posisi miring. Setelah kita tekan ke bawah, pengait akan secara otomatis menekan RAM sehingga berada di posisi horizontal. Untuk laptop terkini, terkadang kita harus membuka seluruh penutup bagian belakang laptop. Jadi dia hanya memiliki satu plastik penutup. Kalau sudah, seperti biasa, kita uji coba apakah RAM telah terpasang dengan baik di sistem operasi Windows kita. Jika sudah dan sukses sesuai dengan kapasitas yang telah kita beli, berarti pemasangan telah berhasil. Ya, sekian dari saya untuk video kali ini. Semoga berkenan dan bermanfaat. Jika kalian suka, bisa bantu like dan subscribe ya. Terima kasih.